Bosku, woi bosku. Daripada diem-diem bae di mari, mending sokin ke channel YouTube ane. Bukan begitu, bosku? Assalamualaikum, Bang Ande. Waalaikumsalam. Gue lagi jaga toko juga, berisik banget nih. Kuping lagi enak-enak denger musik sambil marketing. Nanti congek gue keluar, ya kan? Tak umpet dia lagi main umpet. Gua masuk ya. Buset, bogel, gaya tuyul pelumpang elit modern. Dasar lo, ngeganggu baik. Bang Ande. Kowe tak sayang sayang lenggane gawe wirang. Ada kabar gembira buat lo. Ah, bocil, jangan bohong lo. Jangan PHP kayak mantan masa lalu gue. Gara-gara suara berisik lo, kayak toa dangdut. Congek gue nih lagi main peta umpet mau keluar kan. Dah. Masa anak segede gua nggak percaya, Bang? Ah, kagak percaya gua. Bacotan lu munafik. Dari dulu puasa juga sampai lebaran kagak pernah tobat-tobat lo. Payah asbak rokok. Bang Ande, surprise, ini surprise. Tinggal ribet amat. Pas gigi gombang. Ih, Bocil, ngibur gue payah celengan ayam. Lo bisa ngelawak dari mana? Ngajarin Bang Andi Arab unta, onta, guling. Kok lu pinter banget sih? Sekolah di mana sih lu? Orang gua masih PAUD, tapi otak gua kayak orang It's the motherfucking Eagle Double G. Ikut gua aja. Dah. Daripada diem-diem bae di warung, kerjaan lu cuma main handphone doang kayak orang bego. Sokin ikut gua kemari, Bang. Apa lu kate, yang penting lu senang deh, Pan. Kayak kartun Upin Ipin tau nggak? Belum gua kasih kejutan, berdoa dulu, Bang. Cet, udah kayak ustad aja lo cara ngomongnya. Aja yang sering lu tonton di film, Bang. Udahlah, Bang, gas ikut gua. Biar penasaran gua aja nih bocah, yaudah lah, gua ikut ke sono. Ini dulu, Bang. お前はもう死んでいる。 Dasar maling kunang zaman now. Sendok semen. Sialan, tuyul elit modern. Jadi bosku, ini adalah sebuah komedi yang mana ini tujuannya buat menghibur lo, biar gue dapat pahala. Dan jangan lupa awas lo, gue udah capek-capek juga bikin video. Dah, payah, sendok semen, subscribe, jangan lupa like, komen, doain. Mudah-mudahan channel YouTube gue berkembang. Bukan begitu bosku?